Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Meri hinke leun edim jasemet inglong a hawara phan sorkar pen solara kerap kipipon. Duarbagori constituency arlo artu bonglong arhatatum nonputa Meri hinglong lelang solar tami longdon delang. Lasi jasemet artu bonglong arhatatum alang tum aning kache theklong MSc Richard Togbi aphan solar aplang akerap kipipon je aphansi artu bonglong arhatatum choning ripon. Sibang ke atau kan no garen ke leun edim an solar kipi la so puthai tame nili theklong lo dorbori arong tins taming long arata tum tame solar ke chitang thai lo mons tame ni tuma dim long mang ke so kirabang abelang la si prabjin pen la ni tum ke ching hona sar lo local misi Richard to bi pan tame labang so akirap ke long pan selang ni pan ta tuning pon lo Anparta kedam kebang atowar tami kemesen kipipon je aphan tami choning ripon thu. Tarapong Pendor Singh Togbi Karbi Anglong News. Pachini dunia son nilam de eson bangke ni tum kedam ke bang siksa wik to war ka vi pena jo la sila isilo isi Kajiranga KSL apen Dolamara KSL apen media tum abitung pen chelang siputhot school hem kahumridam. Duarbagori constituency ke parlo mate Rongmongwe block arlo Dolamara angkang LP lapen emi ahem langchari dam. Kedam tang ni phai ingkora phlipen puthot ni phai ingkora pho arni amsi pajut ponlo bangso kahumridam ahut kithek ponlong second Dolamara Labia Teror LP school ahem than bangso school along ni private lang pusi hadak SMC atum lapen rongasor nang thandun. hopta anke nili somar ta dak sinang gidun sita tumi heta chirui fititilo o somar ke bang sita kopulang master bang vi pulute aning hala komentu pen achiklo ne chini dun delo ke bang dak nang pini dun ke sita master to yosi bang vi te o somar dak nang pachiru dun re nang pa dun re ke chok chilu mati lasi nang litum ka do ko pen nang insai pitha ane ka break school sta me chotoi dun nang koki mati ho o somar phan ke ho sita alang tum bang mane bang vi dorma mane mal pale hoise pujan man ave det lo mati jo non ke lasi lahai mane nang insai pitha puluna Lapen students satum pen sitami KSA lapen pherangke atumaphan nang chethandun. Lapen thanbang Amin Baki Majumdar kaningje ponke la anke thek keri pulote rongasora tumle lonang pathanang neke lothan thilopusi Amin Baki Majumdar kaningje ponpusi KSA tumpen thanpon. Tangte Karbianglong Autonomous Council Kachari Education Department atum lapuson athan bangaphan langding boma pusi Dolamara KSA lapen Kajiranga KSA hinpen ningje pon. Dam lo jalang li class athan the li tum dam lo nang tum media la pen tum KSC hoi pen dam talang li class than the alang li outside chidu fun ber mil o somar dum ka hala lo sita ni li hada ithilam ajulo je student ko andulo ajulo alang li ke ni nang than the people long than the ni chini ni register maintain bangkali pusalang chitha amasi nang li yong si register maintain dekhi pulo bangkali pulo ang ke komalo maintain je bang pulo rong sor si thek lo rong sor pachi thana rong sor si school pa thana ni school than thelo la so bang ke ni ta buji dam dekhe atheni tum da kilu dam chengna na pen mane pan ka ju long pen tong ki ning jelo ne kopilo ne sidani tum inspection bang ke ha 24 ani pen ta ha check so ka ko jan be seng chenglo yang cheng bom bang check bom bang la so I go do ko bang ke kopi pone lang li aning ki hodong do ko ne la so school ban ke than kang tum telo ne kopi bolo ne sida me alang li sakuri claim klelo by dhota alang li council ban autonomous council ban ki pula pe education department ban ki pu bang ke ne ta tum da ning samse la pen nili pu dam ji pu bang ke la hen lo je education department LP section kichari abang pu ake hai alang li phan sta me chuning rilo alang li phan non mat jo action enang po lapen BPO sida me block under officers da me alang li phan sta me ni li chuning rilo non mat prap jin be alang li phan bang ke kewanang po action enang po bang si pudam ji Hamren along Karbi Lamiat amai nijang longre amai asa hem kimi kangpupon. Nijang Karbi Anglong Hamren rong sopi ahithi bari malong Karbi Lamiat amai nijang longre amai asai hem kimi kangpupon lapen rat amai pisitame pamanpon.
Bangso kangpua long boy thalangso LAC MLA Rup Singh Teron chetong dun. La bangso amaya long ake hai Rup Singh Teron lam theke jai ponke. Sai hem paisong mate bondruwol kangkai lapen barpi barso ke dam pen chenglok penang kapamat ponje aphan chisik pondo pusi birta rip dun long. Hamren pen sarlong ki rong phar Karbiang Long News. Tipen pakai tapi asal hem ke pini dah ke cuma tinggal pensi perang dak mana sorkar hem sikit dua perang ke noke tak ke bengas atau dap pendam dulu so hem long mate ni tu nak ke dua liga tu macam apa sih lang so hem long pakai Karbi lah bermain yang amai tu masih ni pijir lo so pakai ke datang mana jadi di permanent ada yang kata pensi ni so non renovation fund ni pilot atau sepan tang lo lah seperti pulong lo dan potong ladak ni li PTG apa ke lang tuman pulau je tahun 20 fan public toilet lang tuman tuning pulau lang tuman di caro tak kimpo penilin pen pesi fan pusi non regut bom lo penilin pen bang Emily area muning pen apa ke bandriwal itu son cepo dan pulau te pijo pijo ke ladak one room batu room ba guest house so tadi pen cong pun Bukajan Circle Agriculture Department pen Sarupathar Ahawar long pliadim crop cutting asai kedeng pon. Phaikuni phainkora phwarni Sarupathar constituency ke parlo Balipathar Ahawar number Adarso Dharam Singh Be Arong Jotno Singh Be Arit hybrid rice 4666 lapen Ronjit Asok crop cutting asai Bukajan Circle Agriculture Department atum crop cutting asai kedeng along Agriculture Department atum pen nangkache tongdun Tom Singh Teron AEA Lauren Timung AEA lapen W Marak AEA atumpen crop cutting asai along chetong dun. Bangso asai Agriculture Department atumalong Kachirab dun Sarupathar Farmer Society lapen Sorkari Gaubura lapen Rongasar Rupasar atum Chirap Chito dunsi crop cutting asai dengpon. Sarupathar constituency arloke Kechengsi Bangso asok ke rodbonta Ladak Kadokawe Rotlap Sita Pentagram Pharo isianta long un ede jipusi Bukajan Circle Agriculture Department atum thanpon. Sarupathar pen Pawan Singh Be Karbiang Long News. Pini nelitum dak kewang ke Agriculture Department pen kewang ke lahan lo isi MSc angkang long pli crop cutting mana sokerot paklang nai pulo. Sita me Sarupathar MSc constituency arlo number adorso long sinen non iltum sokrot bom lo sita dake ilin kali 100 gram ta long le delo nasi Sarupathar sinen iltum ako government aphan ako la sori put pijupo nasi long tin MSc constituency ta long pli paklang nai non da first lo ako along kaprek ako nilitum ako lang nam tu poh dak ta kerot pangcheng nam pon